Azul. Tessufeɣ-d ass-akini terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, ass-akini n wass n ssebt 19 yulyu 2025 ɣef lewhi n lwaḥda neɣ tlemmast uzal, tessufeɣ-d ahil tuɣalin n yimyuraren ɣer leqdic uheggi, donc la saison 2025-2026, meɛna-s, bien sûr, reprise pré-saison 2025-2026. Bien sûr, ɛla ḥsab ulɣu i d-ssufɣen di la page Facebook n la JSK, nnan-d belli tuɣalin akini ad d-tili ass n 21 juillet, anda ad regroupin yimyuraren, donc ass n 21 juillet, c'est-à-dire s lazga, wa ad xedmen les visites médicales. Umbeɛd ass n 24 juillet ad tebdu la préparation deg unnar yettabaɛen le complexe Ḥusin Ayt Ḥmed. Umbeɛd taggara, ass n 30 juillet, ad awin abrid tmurt n Ṭṭurk, ad xedmen le stage n l'intersaison di Istanbul. Istanbul, d acu ur d-nnan ara anda ara d-yili le stage akini. Donc, txebber-d ass-akini, tḥerrek ass-aki la communication n la JSK, acḥal ayakini ulac d acu i d-yettilin, lweqt ideg les supporters bɣan ad ẓren ɣef le stage, bɣan ad ẓren ɣef le mercato, ma yella kra s wudem unṣib i d-wwi neɣ xaṭi, ar tura ulac acu i d-ibanen deg wayakini. Donc, pour le moment, c'est la reprise aki kan. Mbeɛd, bien sûr, ara d-ibin, mi ara yebdu le stage, déjà dinna ad d-binen les joueurs, ma yella wwin-d kra les joueurs jdiden, ad d-binen à partir du stage akini. Xaṭer ilaq ad d-ikini le stage, ma yella ad uxmen, ma yella, amek i s-qqaren, ad d-tikni terbaɛt neɣ xaṭi. Tura d ismawen kan i d-itteffɣen di Facebook, di Instagram, di YouTube, akked les chaînes, akked les pages d les groupes i iheddren, meɛna s wudem unṣib ulac d acu i d-yeffɣen, d acu i d-tewwi akka s wudem unṣib la JSK, ar tura ulac acu i d-tewwi. Donc, la reprise ass n 21 juillet, s la visite médicale n yimyuraren, donc 21 juillet ma d 24 juillet, ad ilint les visites médicales akini. Sin ɣer-s, ass n 24 juillet, donc ad tebdu la préparation, donc ad d-ikcem imahat Zimbabwe, ma yella berra tmurt i yella, netta akked staff-ines, ad bdun aḥerrek deg unnar annexe le complexe Ḥusin Ayt Ḥmed, sin ɣer-s ad rzun ar Istanbul, i tmurt n la Turquie, ad xedmen un stage dinna d'intersaison di 30 juillet ma d 16 août, c'est-à-dire 16 n yum dinna, ad d-uɣalen, bien sûr, juste après ad yebdu le championnat. Yecba-yi-d Rebbi, tikkelt tamezwarut n la JSK tɛeṭṭel cwiya la reprise, xaṭer iseggasen uqbel beddun zik, necfa-yas-id, le 1er juillet, llan les stages i bdan, un stage i Lezzayer, wayeḍ da, wayeḍ da, la wid mi xedmen dakini deg Ɛekkuren, deg Uqbu, aseggas-agi ur thegga ara aṭas terbaɛt n la JSK. Bien sûr, wwin les congés, u diɣenni ɛla ǧal le retard n la saison ur tfuk ara akken teẓram, am mi d taggara n yunyu neɣ am mi d taggara n juin. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ kan akka s lɛejlan. La communication n la JSK tessufeɣ-d ulɣu-yakini, ulac ayen nniḍen, ulac d acu i d-yeffɣen s wudem unṣib, ma yella kra ad awen-t-id-nawi. Qqimet, abonnez-vous ar Kabylie News Télévision, Partajut les vidéos-nneɣ diɣenni, bac llan wid ma ur ssinen ara leqdic-nneɣ belli yettili-d. Nekkni leqdic mačči ḥaca kan la JSK, nettawi-d ɣef wayen nniḍen. Visitut la chaîne-nneɣ, aṭas n leḥwayeǧ yettilin deg-s, tella deg-s la poésie, lemtul, tzemrem ad d-tekkim deg-s, ula d kunwi, win yesɛan kra n leqdic, yebɣa ad d-nemlil yid-s, ad d-yini, ama d idles, ama d ayen nniḍen, leqdic, yesnulfa-d kra, neɣ ayen yebɣun yili, les initiatives, ad tent-id-nawi, ad tent-ẓren yimdanen, l'essentiel, quelque chose de constructif. Ttaṣlewt-d yid-neɣ, bien sûr, amek i qqaren, ad d-taṣlem yid-neɣ, nekkni ad t-id-nawi, ad d-nawi leqdic-nwen, ad t-issinen yimdanen. D tagi la chaîne Kabylie News Télévision, ad wen-d-fkeɣ kan numéro ar wanda i tzemrem ad d-tessiwlem, soit pour prendre rendez-vous, ad nehder yid-wen, ama soit ad nehder, soit ad d-tinim, soit tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, s ttawil n Viber ad ɣ-id-tessiwlem, ad ken-id-nesɛeddi di la chaîne-nneɣ, ma txedmem kra n leqdic yesɛan azal, akkagi ad t-id-nawi avec plaisir. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.